السلام عليكم. بونجور تو الموند. الوغ اليوم بغيت نتقاسم معكم هاد الوصفه هادي ديال هاد الحلوه اللي تربيت انا بها وكبرت بها. هاد الحلوه اللي معروفه في دول المغرب العربي وفي شرق المغرب عاوتاني خصوصا معروفه بالقرقاعه او الجوزه، واللي هي الاصل ديالها روسي وكتسمى اوريشكي. Alors aujourd'hui, on va préparer ces mini fours ou mini gâteaux très connus dans les pays du Maghreb, notamment dans le Maroc oriental, et qui est originaire de la Russie. C'est l'oreshki. Donc pour réaliser cette recette, on va avoir besoin de 50 g de sucre, 100 g de beurre fondu, un œuf, une demi-cuillère à soupe de vinaigre, une demi-cuillère à café de bicarbonate et entre 175 et 200 g de farine. إذا غنحتاجو لهاد الحلوة باش نصاوبو هاد الحلوة 50 غرام ديال السكر، 100 غرام ديال الزبدة مذوبة، بيضة، نصف معلقة كبيرة ديال الخل، نصف معلقة صغيرة ديال البيكربونات، وما بين 175 حتى ل 200 غرام ديال الدقيق الأبيض. وبطبيعة الحال غنحتاجو الآلة اللي غنصاوبو عليها نصاوبو بها هاد الحلوة واللي كطيب فوق البوطة بطبيعة الحال ماشي في الفران. Et bien sûr, on va avoir besoin du matériel ou de l'appareil qui va nous permettre de réaliser ces noix. أول حاجة غناخدو واحد الإناء غنديرو فيه السكر وغنديرو فيه البيضة وغنخدموهم بواحد الطراب اليدوي فقط. غنخدموهم شويه حتى يتزجاج مزيان الخليط. من بعد غادي نزيدو عليهم الزبده المذوبه، غنخلطو مزيان وغناخدو ديك نصف معلقه كبيره ديال الخل غنديرو فيها نصف معلقه صغيره ديال البيكربونات ونخلطوهم ونزيدوهم للخليط. غنخلطوها عاوتاني مزيان وغنبداو نزيدو الدقيق ديالنا شويه بشويه شويه بشويه حتى نحصلوا على واحد العجين متماسك ويكون رطب جدا رطب. Alors on va prendre un récipient, on va mettre le sucre, l'œuf, on va travailler avec un fouet manuel. Ensuite on va ajouter le beurre fondu, on va mélanger. Après on va prendre la demi-cuillère à soupe de vinaigre, on va mettre dedans la demi-cuillère à café de bicarbonate, on va mélanger. Et après on va les ajouter au premier mélange, on va encore mélanger et ensuite on va ajouter petit à petit la farine jusqu'à ce qu'on obtienne une pâte très malléable et très molle. من بعد غناخدو العجين ديالنا غنصاوبو منو كويرات صغار يكونوا صغار قد البندق، حبة البندق. Après on va prendre notre pâte et on va confectionner de toutes petites boules de la même taille d'une noisette. غنسخنوا الآلة ديالنا ديال القرقاعة فوق العافية فوق البوطة وغنستفوا هاد الكويرات اللي درناهم غنخليهم يطيبوا واحد 3 أو 4 دقائق على واحد الجهة، ومن بعد غنقلبوا الآلة ديالنا باش يتحمروا لنا حتى من الجهة الأخرى وعاد ننزلوهم نحيدوهم. Donc on va prendre notre appareil à oreshki, on va le mettre sur le feu. Ensuite, on va y déposer nos petites boules qu'on a confectionnées. On va les cuire 3, 4 jusqu'à 5 minutes maximum sur un côté. Ensuite, on va retourner l'appareil sur l'autre côté pour les faire dorer également de l'autre côté. Et on va les déposer après. غادي نعاودو نفس العملية بالنسبة للباقي العجين اللي باقي عندنا. Donc on va répéter l'opération pour toute la pâte qui reste. باش نعمر هاد القرقاعات ديالي اولا هاد الحبات الكاطو ديالي اختاريت اولا خديت علبه من الكراميل وشويه ديال الجوز اولا القرقاع. Donc pour garnir mes coques de noix, j'ai pris une boîte de caramel et quelques noix. طريقه جد بسيطه وسهله. كناخد واحد نصف جوزه ديالي اولا واحد الحبه من الكاطو ديالي كنعمرها بالكراميل وكنزيد فوق منها شويه ديال القرقاع وتنلصق معها الحبه الثانيه فوق منها
الا احتاجيت وشفتهم انهم ما لصقوليش مزيان كنقدر نديرها واحد 20 دقيقه او نص ساعه في الثلاجه. Donc l'opération de garnir, pour garnir ces petits gâteaux, elle est toute simple et très facile. On prend une demi-noix, on met du caramel dedans, on décore ou on insère un bout de noix et on ferme avec l'autre moitié du gâteau noix. Si jamais ça ne colle pas, on peut très bien les mettre au réfrigérateur pour une demi-heure ou une heure au grand maximum. هذا هو الشكل النهائي ديال حلوة القرقاعة أو الجوزة أو لوغاشكي ديالي. نتمنى أن الوصفة تكون عجبتكم. ما تنساوش ديروا جيم، تبارطاجيو، تابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد. J'espère que ma recette vous a plu. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne et d'activer les notifications pour recevoir toutes nos nouvelles recettes. À très bientôt. تبقاو على خير.